皆さん、お元気ですか？ Kamusta po sa inyong lahat? 私は日本人のクリスチャンです。 Ako po ay Kristiyano, isang Hapones. はじめに聖なる神はただ一人、主イエス・キリストです。 Sisimulan ko ang mensaheng ito sa deklarasyon mayroon lamang nag-isang banal na Diyos. Siya ay ang Panginoong これは Kristo. 海外の宗教で私たち日本人には正直関係のない話でしょうと思われるかと思います。 Sa karamihan, ito ay pinaniniwala ang relihiyon ng taga-ibang bansa at walang kinalaman sa mga Hapon. ただ私はよく考えてみました。 Ito ay pinag-isipan kong mabuti. なぜなら日本人も何かに直面した時、よく神様に祈ることがあります。 Sapagkat ang mga Hapon, lalo na kapag humaharap sa mahirap na sitwasyon, ay nananalangin din at tumatawag. ただ誰が神様なのか分からず今まで過ごしている人がいると思います。 Sa Diyos na hindi naman namin kilala. 日本人は特有の性格があり、幼い頃に両親からよく言われたことを思い出します。 Ang mga Hapon, kagaya rin ng kinalakihan kong pamilya, ay pinalaki ng mga magulang na hitik 自分 sa aral. 自身を信じ、自分に厳しく、他人に優しく、人を傷つけず、人に迷惑だけはかけるな。 Gaya ng huwag kang manlalamang sa iyong kapwa, huwag kang mananakit, pagkakaroon ng disiplina at saka tiwala sa sarili. 何か起きたら自分自身で解決しなさい。 Kung dadaan sa hirap, sa pagsubok, lutusin mo mag-isa. Ito isang normal sa amin. 失敗は成功のもと、何度でも諦めず頑張りなさい。 Ang kabiguan, katabilan ng tagumpay, kaya ang pagsuko hindi isang opsyon. こんなことを毎日言われたような気がします。 Lumaki ako na ang araw-araw ay ganito ang pangaral. 日本人の皆さんどうですか？同じような環境で過ごしてきたと感じませんか？ Sa mga nakikinig na kapwa ko Hapon, nakikita mo ba ang iyong sarili sa sinasabi ko? しかし日本人は気にしたことがないという人が多いでしょう。 Ngunit maraming kapwa kong Hapon maaaring magsasabing, hindi ko naisip mga tungkol na bagay yan tungkol sa Diyos. でも実は気になるが、日本人は頑固の性格からこのようなことから避けようとします。 Subalit ang aking mas ikinababahala ay ang saradong isip ng mga Hapon, lalo na sa mga bagay na hindi na kinagisnan. 自分の人生は自分で道を開き、全てのこのことに責任を持って自分の力を信じることだと思っています。 Ang mga Hapon sanay na dumipende lang sa sarili, hindi aasa sa iba at naniniwala lang sa sariling kakayanan. しっかり勉強をし、大きな会社に入ってプライドをしっかり持ってスキルを向上し、 Kaya mag-aaral mabuti, magkakaroon ng magandang trabaho sa matatag na kumpanya, papasok, ito ang naging imahe ng pride. チーム収入も得られるから心配もしていない。 Ang pagkakaroon ng matatag na pamumuhay, pampinansyal, ito yung pumapawi sa anumang mga alalahanin. そんなエコノミックマニア的な生活をしている人がほとんどではないでしょうか。 Itong naging batayan ng isang maayos na pamumuhay para sa karamihan. なぜそう感じるかと言いますと、私自身がそう生きてきたからです。 Bakit ko alam? Sapagkat ganito ang naging pamumuhay ko. 自分には才能があり、誰にも負けないセンスがあり、トラブルを避け、 Tiwala sa sariling kakayanan, pagsusumikap na di kayang talunin at pag-iwas sa anumang gulo, 仕事の中心的な存在として働き、 trabaho, yan ang naging sentro ng buhay ko. 収入もあり、 Merong pera, 何でも欲しいものが手に入る。 kaya yung kung may gusto ako, nakuha ko. しかし最終的には自分は悪くない、何かあると人のせいにする。 Pero kung mayroong kabiguan, inisip ko hindi ako mali sinisisi ko yung iba. 結局は自分で悩み苦しみ、誰も助けてくれないことに気づきます。 At sa huli, napagtanto ko, sa kapighatian ang pinag-isa, walang karamay. 休みなく働き寝不足の毎日、病気や人間関係の問題で一人悩んでいた時、 Nagtatrabaho ko na ng walang patid, madalas kulang sa tulog, may problema sa kalusugan, sa pakikipagkapwa-tao. 私は主イエスキリストに出会いました。 Nang
nang ako ay katagpuin ng Diyos. 今から2年ほど前になります。 Mga 2 taon nang nakakalipas. 最初は私も主イエスキリストを受け入れることはできませんでした。 Sa umpisa, hindi ko rin kaagad natanggap ang tungkol sa Panginoong Hesus. でもいつの間にか日々の生活の中で何かあるたびに Subalit sa tuwing may mangyayari sa buhay ko, 主イエス様に祈っている自分がいました。 natatagpuan ko ang sarili ko na nanalangin sa Panginoong Hesus. そしてある日静かに一人で考えていた時のことです。 Isang araw, sa aking pag-iisa, hinarap ko ang mga tanong sa そう isipan いえば ko. 自由に生きてきた私ですが、 Kung paano ako namuhay, この世はどのように生まれ、なぜここに存在しているのか。 bakit ako buhay? At sa anong dahilan? 初めて聖書に触れた時、聖そう書を開くとヨハネ福音書一章一節に Sa unang pagkakataon ako nagbukas ng Biblia. Ako ay nadako sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 1. そこに書かれていたのは、 Doon nakasulat, 初めに言葉があった。言葉は神と共にあった。言葉は神であった。 nang pasimula ay naroon ng salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. この方は初めに神と共におられた。すべてこの世の中にあるものはこの方によって作られたでした。 Siya ay sumasa Diyos ng pasimula pa at ang lahat ng bagay ay nilikha sa pamamagitan niya. Kung wala siya, ay walang anumang nilikhang bagay na nalikha. 私にとって衝撃でした。意味わかりますか？ Ito po ay aking lugang ikinagulat. Parehas din ba yung nararamdaman mo? つまり今皆さんに話しているこの口も目も耳もそして空気もこの地上も陸も山も海も Ibig sabihin kasi, itong gamit kong bibig na ito, ang mata ko, ang tenga, ang hangin, lupa, kalagatan, mga bundok, そして私たち人間両親も今共にいる妻や子供さえも全て主イエスキリストによって創造されたということです。 tayo mga tao, magulang ko, anak, asawa, lahat pala ay nilikha ng Diyos. 今にここに存在している私たちは主イエスキリストが創造してくれたから存在しているということです。 Tayo naririto dahil tayo nilikha ng Panginoong Hesus. 今当たり前のこの世があるのはただ一人聖なる神が私たちに完璧な愛 Dahil tayo naririto ngayon dahil sa tapat na pagmamahal ng Diyos sa atin. 裏切らない愛を持って私たちに素晴らしい計画を与えてくれた存在してくれているということで気がつきました。 Sa pagmamahal na hindi ka pagtataksilan, yan ang pagmamahal ng Diyos. ただ私たち人間には全員罪人であると知らされます。 Subalit tayong lahat makasalanan. 初めて聞く方には意味がわからないでしょう。私も理解できませんでした。 Maaaring may mga ilan sa inyo na ngayon lang narinig ito. Maaaring hindi mo maintindihan kasi ako ganun din nung な una. ぜなら私は一生人生で一度も悪いことをしたことがないと。 Kasi dati, isip ko wala akong kasalanan. 皆さんもそう思われていませんか？ Ganun din po ba kayo? そのように思っている人がいたならそれは大きな間違いです。 Kung ganito ang iyong pag-iisip, ito ay isang malaking pagkakamali. 肉的感情的に生きているのが私たちです。 Tayo ay likas na makamundo at makasarili. 気がつかないか気づこうとしないで生きてきたということです。 Maaaring hindi mo alam o maaari namang iniwasan mo lang ang katotohanan ito. なぜかというとこれを知っているのは救い主である主イエスキリストただ一人だからです。 Sa Panginoong Hesukristo, siya lang nakakaalam ng lahat at wala tayong maitatago sa Kanya. 隣の友人が知ってるわけではありません。
Kasi yung mga bagay na lingid sa kaalaman na nasa katabi mo, なぜ私たちは罪人とされているのか。 bakit tayo makasalanan? 理由はこうです。 Papaliwanag natin. 神が私たちを創造された時は、間違いなく罪とは無関係な状態でした。 Nang tayo likain, tayo walang kasalanan. 先にも伝えたように、人間を創造されたのは主イエスキリストです。 Kanina ating nabanggit ang Diyos, Panginoong Jesucristo, ang lumikha sa atin. 耳にしたことがあるかと思いますが、アダムとエバをご存知でしょうか。 Narinig mo na siguro to. Baka maaaring kilala mo si Adan at saka si Eva. 主イエスキリストは人間として、罪もない完璧な人間として、アダムを創造されました。 Ang Panginoong Jesucristo nilikha si Adan, isang perpetong tao po ng kasalanan sa umpisa. そしてエヴァを創造し、ここから人間にあふれる世界を主イエスキリストは創造しました。 Sumunod, nilikha si Eva at ito ang naging panimula ng sa katauhan. しかし、この聖なる神の言葉を無視し、約束を裏切ってしまったことによって、私たちは罪人とされたっていう話です。 Subalit ang epekto ng pagsuway sa Diyos ng dalawang naunang tao ay naisali sa buong sangkatauhan. これにより、初めに創造された人間、アダムとエヴァが罪人となったことに、 Dahil sa kasalanan ng naunang tao, Adam at Eva, 私たち人間が全員罪人となってしまい、聖なる神との間に越すことのできない溝ができたのです。 tayo naging alipin ng kasalanan at ito ang naghiwalay sa atin sa Diyos. 私たちも人間が罪を犯したために、今から2000年前に罪のないたった一人の主イエスキリストが 2,000 taon na nakalilipas ang Panginoong Jesucristo, perpekto at walang bahid ng kasalanan, ang nagtibis ng kanyang dugo at nag-alay ng kanyang buhay 私た para ち sa の ating 皆に kapatawaran. よって罪を犯してくれたんです。 Para sa parusang para sa atin, ay inako ng isang perpektong Diyos, Jesucristo. 正直、本来なら私たちが自ら追わなければいけない Sa totoo siya ay naman parusang para sa atin na inako niya. ことを主イエスは私たちのために代わりに投げ出してくれたんです。 Kapalit natin, ito ang ginawa ng Panginoong Jesus para sa atin. そして十字架にかけられた3日後にこの地上に降り復活しました。 Siya'y namatay, makalipas ng 3 araw, siya'y nabuhay muli. これには重大な意味があります。 Ang importansya nito, 主イエスは私たち罪人のことを無視せず、私たちから離れることもなく、 tayong makasalanan ay hindi kinalimutan, hindi iniwanan ng Panginoong Jesucristo. 誰一人無条件で助けてくれたのです。 Hindi niya tayo iniwan, binigay niya ang kanyang sarili. 主イエスが創造され、素晴らしい計画を与えようとしたところを、ご自身で創造されたものを生かすために助けてくれたのです。 Ang Panginoong Jesus, nilikha niya tayo, siya'y may mabuting plano at sasakatuparan niya mga ito. この責任ある偽りのない愛を皆さんどう受け取りますか。 Paano mo gusto tumugon sa isang dalisay na pag-ibig na gaya nito? こんなおとぎ話のような話、信じられないと感じる人がいると思いますが、 Maaaring ang iba hindi makapaniwala na may totoong klaseng ganitong pag-ibig. もう一度言います。 Sasabihin ko muli, 罪のない完璧なたった一人の主イエス・キリストが十字架にかけられ、血を流し投げ出してくれたんです。 ang nag-iisang banal na Diyos, Panginoong Jesucristo, walang bahid ng kasalanan, ang nagtigis ng kanyang dugo at nag-alay ng buhay para sa ating mga 何もな makasalanan. い本当の真実であり、本当の愛なんです。
Ito ay ang katotohanan, isang dalisay na pag-ibig.皆さんはまたその話何度も聞いたし知っているからと安易に考えないでください。 Maaaring ilang beses mo nang narinig ito, pero huwag mong isang tabi, huwag mong pagdudahan. 皆さん、他人である罪人のために犠牲になれますかという話です。 Kaya mo bang ibuwis ang iyong buhay para sa isang makasalanan? これこそがいかに大切なことか分かってほしいのです。 Kailangan nating makita kahalagahan ito. 主イエス様、ありがとうのレベルの話ではないんです。 Hindi lamang ito simpleng level ng Panginoong Hesus, salamat. これを受け止めなければ始まらないんです。 Kung hindi mo ito tatanggapin, ito ay walang pasimula sa iyo. 聖書の中でエペソの信徒の手紙2章8節に Nakasaad sa Epeso Kapitulo 2, versikulo 8, 罪からの救い、恵みのゆえに信仰によって救われたのです。あ dahil なた sa, からできたことではなく神からの賜物です。 dahil sa kagandahang loob ng Diyos, tayo'y may niligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ay kaloob ng Diyos, hindi bunga ng mabuting gawa ng tao. 信仰による救いは私たちの結果ではなく誰でも平等に救われます。 Ang kaligtasan ay hindi inaani ng tao, ito ay libreng binibigay sa lahat ng naniniwala o maniniwala. これは単なる宗教ではありません。 Ito ay hindi isang relihiyon. これが恵みであり信頼、聖なる神とこの聖書の信頼です。 Ito ay biyaya ng isang banal na Diyos sa mga maniniwala. 私たちの罪は許された罪人に過ぎませんが聖なる神の子であることは変わりません。 Tayong makasalanan, taong makasalanan, patatawarin at gagawing anak ng Diyos. どんな罪を犯してもまた何度も罪を犯してしまっても聖なる神は私たちを許してくれます。 Walang malaking kasalanan o maraming kasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos. 私の両親も私はどれほど迷惑をかけても愛してくれましたが全てではありませんでした。 Maski ang aking mga magulang o ating mga magulang na labis tayong mahal, meron ding hangganan. しかし聖なる神が揺るがない愛を持ってどんな状況にいる私でも受け入れてくれるんです。 Ngunit hindi ang banal na Diyos ang sukat ng pagmamahal niya. At ang pagmamahal niya ay walang sukat. これは聖なる神のただ一人の偽りのない愛でしかないのです。 Ito ang dakilang pagmamahal na nag-iisang tunay na banal na Diyos. これほどまでの愛を日本人の皆さんに感じてほしいんです。 Nananalangin ako na ang mga kapwa ko Hapon ay malaman ang ganitong この主 klaseng イエスキ tunay リス na トの本当の pagmamahal. 愛を Tanggapin yung pagmamahal ng Panginoong Hesus. 主イエスキリストを受け入れた後も罪を犯した後でも思うんではなく神に立ち返り悔い改めることです。 Tayo hindi magpapatuloy sa kasalanan. Ngunit kung ika'y magkasala, hihingi ng tawad at bumangon muli. そして罪に対して祈り続けてください。 Magsisi sa kasalanan, magpatuloy sa panalangin. 仮に自分で告白できない罪でも主イエスキリストは全て私たちの罪を知っています。 Kung tayo lalapit at hihingi ng tawad sa Panginoong Jesucristo, siya ay tapat at tayo'y patatawarin. 隠さず Huwag mong itago. 全て告白し悔い改めることを主イエスキリストは待っています。 Ipagtapat mo sa Panginoong Jesus ang iyong mga kasalanan.
主イエスキリストは逃げません。裏切りません。 Hindi ka tatalikuran ng Panginoong すべ Jesus. て受け止めてください。 Hindi ka niya itataboy. なぜなら主イエスキリスト偽りの愛ではないからです。 Kung bakit? Sapagkat tunay ang pag-ibig ng Panginoong Jesucristo para sa 聖 iyo. 書ヨハネ1章9節に Sa unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 9. 神は真実の正しい方、罪を許し、すべてことから清めてくれます。 Subalit kung ipapahayag natin ang ating kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos at nilinisin sa ating mga kasalanan sapagkat siya ay tapat at matuwid. つまり、感情ではなく、神と神の言葉に信頼することです。 Sa makatuwid, ang pananampalataya ay higit sa emosyon. Ito ay desisyon ng paniniwala sa Diyos at 神 sa の愛 kanyang から salita. 恵みのである恵みを主イエスキリストの信仰によって受け取ることです。 Tanggapin mo ang biyaya ng Diyos para sa iyo. Matatagpuan mo ito sa pag-ibig ng Panginoong Jesucristo. この聖書はただの本ではありません。 Ang Biblia hindi ordinaryong libro. 主イエスキリストの言葉そのものです。 Ito ay salita ng Panginoong Jesus. 主イエスキリストを信頼することで全ての罪を許され、神のことされ、永遠の命が与えられるという恵みを自分のこととして抱きしめてください。 Sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Panginoong Jesucristo, ang ating mga kasalanan ay may kapatawaran, may 私たち pangakong は habang 病 buhay, 気から binigyan ng 関係ないで karapatan. はなく、日本人だからこそ受け入れる必要があります。 Tanggapin mo ang biyaya ng Diyos. 日本人は主イエスキリストを受け入れる時が今なんです。 Dumating na ang araw, at ito ay ngayon, いつも近くにいて、主イエスキリストは私たちを待っています。 upang tanggapin ng mga Hapon ang Panginoong Jesucristo. Ang Panginoong Jesucristo ay nag-aantay. 気がある方、気軽に呼びかけてみてください。 Maraming kapatid na tutulong sa iyo, kaway lumapit. 私も主イエスキリストを受け入れた時、たくさんの証を私は受け取りました。感謝します。 Labis ako nagpapasalamat. Binago ako ng Panginoong Jesucristo. Ang buhay ko, isang patotoo ng pag-ibig niya. 人に言えない苦しみの中にいる方、病気や生活に苦しみ、不安を感じている方、 Kung ikaw ay nasa dilim ng pag-isa, nagdaranas ng sakit at dusa, ulitin kong muli, もう一度言います。 ulitin kong muli, いつでも主イエスキリストは私たちを待っています。 ang Panginoong Jesus ay nag-aantay. 日本人は特に習慣にないものについてあまり興味を示すことはしません。 Ang mga Hapon, pag malayo sa kultura nila, hindi nila ganong pinapansin. しかし、 Pero, 日本にもたくさんのクリスチャンの教会が存在し、日本人のクリスチャンを求めています。 marami rin pong Kristiyano dito sa Japan, mga church. 聖書は主イエスキリストの言葉です。 Ang banal na Biblia ay ang salita ng Panginoong 難 Jesus. しい内容が多く理解できずに足一歩踏み出せない人が多く存在します。 Kung merong mahirap o kailangan mo ng tulong, maaari kang lumapit sa mga kapatid sa そんな pananampalataya. 日本人の皆さんに分かりやすくこれからも伝えていきたいと思います。 Gusto kong magbahagi ng salita ng Diyos Mazo. sa mga kapwa kong Hapon mula ngayon. 主イエスキリストを受け入れる準備をしてください。 Pero ang unang hakbang ay para sa iyo, ang pag-prepare mo ng iyong puso, これからの世の pagdagat 中 mo は sa 不安で Panginoong いっぱいで Jesus. す。 Mas daling gugulo ang mundong ito, 主イエスキリストを受け入れることで私たちみんなが平安でいられるように日本人が中心となり
Pero sa pagtanggap mo sa Panginoong Kristo, tatanggapin mong tunay na kapayapaan na siya lang makapagbibigay. 主イエスキリストを私たちの救い主として伝達していく必要な時なんです。 Kailangan nating tanggapin ang kaligtasang nalok ng Panginoon. 一人でも多くの人が救われることを私は望みます。 Kahit isang kaluluwa ang may maliligtas, labis itong kagalakan para sa ating lahat. 聖書を差し上げています。 Mamimigay po kami ng Biblia. Ito'y salin sa hapon. 数に限りはありますが、 Sa ngayon, みんな limited に lang 届け meron られますよう kami. に主イエスキリストに祈ります。 Pero kapag ka tumanggap ka po, abulay-bulayin mo ang salita ng Panginoon. 主イエスキリストの言葉を直接感じてください。 I-meditate mo ikaw mismo ang salita ng Diyos. 今日皆さんとのこの交わりの時間に感謝します。 Maraming salamat sa oras na iyong binigay sa iyong pakikinig. 最後に祈ります。 Ako po ay mananalangin sa huli. 主イエス様、心から愛しています。 Panginoong Jesus, mula sa puso, minamahal po kita. 私たちの全存在をあなたの臨在、 Dahil sa iyo kami nabubuhay. 愛、喜び、そして平安で満たしてください。 Punuin mo po ang puso namin ng pag-ibig, kagalakan at kapayapaan. 私の人生のあらゆる瞬間にあって、 Palagi ka naming makaniig. 私たちもいつもあなたに引き寄せてください。 Patuloy mo kaming ilapit sa iyo, Panginoon. あなたの聖霊で私を満たし、 Puspusin mo kami ng ibanal na Espiritu Santo あなたが望まれる務めを果たせますように。 at tulungan mo po kaming lumakad ayon sa kalooban mo. 私たちに力をお与えください。 Bigyan mo po kami ng lakas. 私たちの人生によって Maluwalhati ka sa aming buhay. あなたの尊い皆に栄光と誉れが捧げられますように。 Sa iyong pangalan, sa iyong pagmamahal, ito po ay 主イエス様の皆によってお祈りします。 ito po ang aking panalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. じゃあ、あれ、ちゃんとして、また今度。ちゃんとバイバイしな。